Капитан Ахметовтың тобына выезд. Тау етегінде қалың өрт басталды. Жақсы, жиналамыз жігіттер. А машина! Ортал тұр бірінші баяндаңыз. Орталық баяндап тұрған бірінші. Өрт шамамен 3000 шаршы метрді алды. Құтқарушылар мен өрт сөндірушілер таудың батысынан кірді. Жергілікті тұрғындар мен демалушыларды құтқару жұмысы жүріп жатыр. Және де тау арасында бірнеше малшылардың ауылы бар екені анықталды. Соларды құтқару үшін қосымша күш керек. Сіздерден көмек сұраймыз. Өрт даму үстінде. Майор, отставить панику. Тікұшақ эскадрильясы әуеге көтерілді. Тез арада авиация дрондарды әуеге көтерсін. Камералар Тау-тас пен ормандарды толық суретке түсіріп, орталыққа жіберсін. Бізге толық мәлімет керек. Жағдайды жарты сағат сайын баяндап тұр. Орталық қабылданды. Дрондар түсіріңдер. Дереу астына түсіңіз, өрт қаптап келеді. Балам жоқ, балам. Балам? Қайдағы балам? Балам жоқ деймін. Мына адасқан мал іздеп кеткен, мына өрттің ортасында қалды ма деп қорқып тұрмын. Көмектесіңдерші жігіттер. Жақсы, жақсы. Жасы нешеде? Жаяу жүр ме, аттайын ба? Жаяу. Жасы 10-да. Мына күнге жаққа кеткен. Көмектесіңдерші жігіттер. Көмектесеміз, ойындамаңыз. Түсе беріңіз. Ой, жалғыз ойындамаңыз. Бірінші. Баяндап тұрған 5-ші. Өрт күшейіп келеді. Өрт сөндіру командасын 7-ші квадратқа қарай жібердім. Таудың күншығысында бір ауыл бар екен. Сол жерден бір жас бала жоғалып кетті. Біз іздеуге шықтық. Жауап бер. Бесінші қабылдады. Бағыттанбай қойдыңдар. Сәкенің тауы батыстан бір жауап бер. Бірінші қабылданды. Басына кеттік алдық. Тездетейік.
Birinci. Баяндап турган 5-чи. Биз 6-чы квадратка келип жеттик. Өрт болсо каптап келет. Жоголган бала осы квадратта сыякты. Турсап осы квадратты кароомуз керек. Жооп бер. 5-чи. Сырада жүргөн фото видео боюнча жазылган баасы квадратта. Жатактар менен кудурдун арасы мукият караңдар. Жакшы кабылданды. Аслан! Нормально ма? Аяғы! Газ, қозғалды. Аслан, аяғы! Газ. Что там, куш? Басаласың ба? Аки, ерімізді. Бірінші, жолға кедергі болған жүк көлігін дереу арада алып тастаңдар. Техникаға жол босатыңдар. Құп болы қолкөлдің бірді. Қабылданды. Дереу тапсырмын орын. Тезірек жүк көліктері жол шетінен алып тастаңыздар. Жарақат алғандар болса, ауруханаға жылдам жеткізіңіздер. Дұрыс айтасың, осы жақтан шық. Медицин! Аслан, сен маған қарама. Бар, жүре бер, баланы сұқа. Мен не пойым, дауыс мына жақтан шыққан сияқты. Медицин! Әне! Ей, балақай, тоқтар қозғалмай, қозғалмай. Қай жерің ауырды? Аяғым. Аяғым ғана ма, нәрсе? Ай! Тоқтар, абайла, қозғалма. Қазір аяқты аламыз. Бір, екі, үш, үш. Абайла. Қазір тезбе. Молодец. Қазір көтерем мен сені. Басқа жерің ауырды тұрған жоқ, ой? Басқа жоқ. Қазір жерлерім? Нормалды ма? Сыдамын. Аяғым. Красавчик. Бірінші. Баяндап тұрған 5-ші. Бала табылды. 2-ші. Сәке. Базаға қарай түсіңдер. Бала табылды. Қабылданды. Кеттік. Жанды жесе, сен салды. Мал дейм деп. Кім жауап қойып келген? А? Сен папаңыз деп жүрген? Түсінбейсің бе? А? Ақырын, аяғында бөлі. Қалайсың, балақай? Қайсы аяң алып тұр? Оң жақ. Мына жақ па? Иә. Балтырың, қай жерің? Мына жақ. Мына жерлер ма? Иә. Аз көреміз. Әй, жалғызым, айналайын, амансың ба? Аман. Әдер, зәрін алдың қой сен, а?
Ayuğa sayğa kirme, kirme dep qancha aytdim men sağan. Nege tindamaysın aqbaqlaq? Osıdan akeğinin ağızı. İge barğandı men sağan körsetem men. Aha, aha, boldı. Özüñiz basıñız. Balañız aman esen qoy eñ bastısı. Әбді зәлін алды қой. Енді олай айғайлаудың қажеті жоқ. Балаларға керісінше ақырындап түсіндіру керек. Көрдіңіз ғой, аяқ асты өрт басталып кетуі мүмкін. Бұндай жағдайда балалар не істеу керек екенін білмейді. Сондықтан да балаларды ешқашан да жалғыз өзін тау тасқа жіберуге болмайды. Бас көз болу керек. Аяқ аман ба, сынған ба? Енді рентгенге түсіреміз қазір. Кішкене ісіп тұр. Әй, ақбалай. Сүйектерің ауырып тұрған жоқ па? Ет ауырып қалған. Ай, өзімнен де бар. Өзімнен де бар. Малға жіберіп, нем бар еді сені? Мал құрсын, басың амандығы керек маған. Болды, аман есен қой енді. Өзіңізді басыңыз. Көріп тұрсыз ғой, балаңыз аман есен. Болды. Әріптестер, бүгінгі болған оқиғаға байланысты бізге қойылған тапсырма толығымен орындалды. Өрт толығымен өшірілді. Жауынгерлер мен жергілікті тұрғындар арасында ауыр жарақат алғандар жоқ. Бәрің бір адамдай жұмылып, қауіп-қатердің алдын алып жақсы нәтиже көрсеттіңдер. Ал жіберілген қателіктер бойынша қорытынды кешкі талқылауда белгілі болады. Қызметтеріңізге рахмет. Офицер мырзалар. Офицер мырзалар. Офицер мырзалар. Е? Құрбың келді ма Ақтаудан? Келді. Екеуміз таңға дейін әңгіме айтып, тағы да ұйқым қалып жатыр. Дұрыс, дұрыс. Жиналып қалыпты ғой әңгімелеріміз. Е? Сендер де шаршамай кеткенсіңдер осы. Әңгімені кәдімгідей өсек жіберген шығарсыңдар е? А что не ответил? Может, срочно шығар. Кім алма? Эй, жоға, балар, банктен звондап тұр ғой. Өткенде үйге кредитқа стиральный машина бердім ғой 6 жылға. Сөйтіп бұлар күніне 6 рет сондай болған. Кір жуатын машинаны 6 жылға еще и кредитқа? Е? Серьезно? И че? Айына қаншадан шығып жатыр төлеу? 3200 теңгеден ғой. Қанша қалды? 3 жылдай қалды ғой примерно.
Bunlar da kızık neyse var o banktakiler. Olsun bugün tuğan günü au de bir zondamaya huyik deydin banyaca jokkos. Ha bugün tuğan günün bu? Hı? Kutlu olsun. Ya düşün. İç oyunda şıl tülüysün mü? He şıl tülüp çoğu yoksa bir yürüsü. Cüzülü mündeyim ha aldım. Tek. Be macerde Almatlı'a kul degen jayran emes koy. Sayran koy. Sayran? Ya. И вообще мында сенде көп нәрсе дұрыс емес, қате мен. Бәрі ғой, бірақ барып өзің скамарт сатып алсаң, мына менікі ғой. Өзің білем ғой. Нормально кетіп отыр ғой, қарасайшы. Ал, келдік. Келдік. Тұра тұр, Сама. Сенен бірдеңе сұрайын деп. Не болды? Суббота күні менің ағам қызын ұзатайын деп жатыр. Оо, құтты болсын. Соған бірге барсақ. Уақытың бар ма? Суббота дейсің ба? Иә. Білейін жемеші, мен бағам керек емеді ғой. Сол қасында болуым керек. Жалғыз тастап кете алмаймын ғой. Жарайды. Кеттік. Самал. Қалайсыз? Жақсы. Мәди. Білемсіңдер мені. Мажорик өзінше оқып қойған, ау-мау деп жақтырмайсыңдар. Ничего. Не ойласаңдар да, конкретно маған біреудің мнениесі қызық емес. Бірақ қанша жерін жақтырмасаң да, бүгін маған көмектесу керексің. Е, сонда саған ненің құрметіне көмектесуің керек? Нұрланның туған күнінің құрметіне көмектесуің керексің. Қалтасында ақшасы жоқ дастархан жайын десе. Поддержим. Очко жинағың келеді ғой, иә? Блин, айтып тұрмын ғой, маған біреудің мнениесі пофиг, кім не ойлайды. Просто внимание, көмектесеміз. Да-да, нет-нет, что там? Жарайды, жақсы. Бірақ менде ақша жоқ. Е, ақшаң керек емес. Қасымда болсаң болды. Жарайды, жақсы. Сонда не істейміз? Сюрприз, жүр. Мәди, Мәди. Ә? Әнаң ғашы да өлейін жалғастыр дейді. Ана тыңда. Қандай өлең? Тыңда. Алматы, неге сені арман еттім? Өйде. Ол күнде жас едім ғой, жалған отпын. Қойшы бәрін жалықтым, тауға кеттім. Өзіме де сол керек. Дайындал. Ем, ау... Бір әріп сыймай алды ғой? Енді дараған бір пысын алып тұрсаң сияды ғой? Дал. Мына жақтың табиғаты шынымен күшті екен. Ана жақтан кет қалғаным жақсы ол. Иә, айттым ғой саған осы жақтың табиғаты әдемі деп. Иә. Сабина, анда бірдеңе жүр. Мама, қаштық, мама. Бесінші төтенше жағдай тобы Алма-Арасантау бөктерінде екі оқушы қыз адасып кетті. Жедел түрде іздеу жұмысына кірісіңіздер. Сіздерге кинологтар бөлімінен екі адам қосылды, жауап беріңіздер. Қабылданды. Кеттік жігіттер. Шығайық. Бастал. Өмір осы ғой. Алма-Арасан отырмай ма сабақтарында осы оқушылар? Жетіп алды, қыдыра береді. Рюкзак бер.
сәлеметсіздер ме? Біз Өнер Академиясына нетіп қой. Осы тауға жылда натураға сурет салуға келетін едік. Осы жолы екі қызымыз таппай қалдық. Барлық жерді қарадық. Жоқ. Қанша уақыт болды жолғанда? 3-4 сағаттай болды. Неге ертерек хабарласпадыңыз? 2-3 сағаттай қараңғы болады ғой. Түнде іздеу қиын білесіз. Жарайды. Оқушылардың бәрін бір жерге жинап шыға да кетпеңіз, жарай ма? Болды, бара беріңіз. Жігіттер, қыздар. Нұрлан, Мади. Таудың оң жағынан іздейсіздер. Мен мына жағынан барамын. Жарай ма? Байланыста болыңдар, рацияда кет. А че, мен ше? Сен осында қал. Сен адасып кетсең, сені іздейтін шама жоқ. Кинологтар келсе артымыздан жібер, жарай ма? Болды. Кәс-кәс-кәс. Сағыз бар ма? Так, сіздер осында болыңыздар. Мен скоро келем. А, Дэн, подержи. Байқаңыз жабай аңдар бар. Kaçınlar, kaç, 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 kaç! Ey, hükmenin kıydırıyordun bu oğlumdur koyu! Nim kimden kaçık veriyemiz, neminden kaçık veriyemiz ha? Bilmeyim. Ya, kalay bilmeyim! Бірдеңе жыбырлап кетті, сонымен аю ма, қасқыр ма деп ойладым. Қайдағы аю, қайдағы қасқыр? Білмеймін. Құйосың ба сен? Мына сумканы қайдан алдың? Тауып алдым жоғары жақтан. Қай жерден? Ана сурет салатын. Ей, қыздар сол маңайда болуы мүмкін. Жүріңдер тез. Аслан, шамо, мен қай жерде тауып алдым? Қыздар! Біз мұндамыз. Бірінші, баяндап тұрған бесінші. Байланысты. Қыздар табылды, бәрі аман есен. Қалай табылды, қайда табылды? Біз алыстамыз, базада күтіңдер, сол жерде жолығамыз. Қабылданды. Қыздар, сендерге үлкен сабақ болған шығар, иә? Мұғалімнің рұқсатынсыз группадан алыстауға болмайды. Тіпті бір жерге барғыларымыз келсе,
ескерту керек, немесе ересек адаммен бірге бару керек. Сіздерге үлкен рахмет. Сіздер болмасаңыздар, біздің екі қызымыз табылмас еді. Жарайды, іштен кетпес. Қыз табылды ғой, бас. Жақсы. Бірақ келесі жолы жасамаңдар, е? Абай болыңыздар. Рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Жақсы қызар. Сау болыңыз. Айтпақшы, Нұрек, бүгін сенің туған күнің ғой. Жұмыс жұмыс деп қарбалас болып кетті. Нұреке, туған күнің құтты. Рахмет, шынымен де туған күнің бауырым. Туған күнімен, Нұрек. Рахмет, сау. Рахмет аға. Сізге жұмыс кетті. Жарайды. Рахмет аға. Рахмет аға. Эра, саған да рахмет. Сау болыңыз. Эра, пока. Жұмыстан кейін тойлатпаймыз ба? Иә. Тойлатқанда не ғой, жігіттер? Біз саспа. Оның барлығын өзіміз көтеріп алайық. Мы же команда. Рахмет сендерге, ырзамын. Жарайды, тездетіңдерші. Мынау өскен барып подарить істейміз, иә? Әнде жолда? Бірге. Жан достар үшін. Жүр біз мен бірге әне. Жоқ мен. Әнен танымайды. Ой да ладно. Серьезно. Айтпақшы, сенің арқаңда бүгін таудағы қыздарды тезірек таптық. Сен болмағанда әлі іздеп жүретін еді. Рахмет. Ну енді ол бүгінгі жалпы в данный момент істеп жатқан жұмысым. Нұрланның құрметіне де Сырхан жайғаныңа да рахмет. Қараш қандай мәз болып қалды. Ладно. Бұл жайғаны отырсыз ғой. Көңіл ғой. Нағыз сюрприз әлі алда. Да? Мм. Сол рас болса жүр бізбен бірге. Ән айтасың, отырасың. Жүргесің, соның бәрі бар. Қатуға ұсырап. Е? Аслан, кел. Е. Достың туған күні үшін бүгін өтірейік. Бір әндет жүрмейміз бе? Ал, балалек. Бүгін-бүгін-бүгін сенің туған күнің зор денсаулық тілеймін бақытты өмір сүргін жанымда болғаның тілеймін. Сеніңсің ғой бұның? Шоу болсын деген ғой, балалар жұмыстан шаршап жүр, демалсын. Шоу болсын. Сөз жоқ екен сендерге. Не мыналарың? А? Қатаң сөгіз. Сендерге де допуска кеткенің үшін. Нұрлан! Не мынау сен? Сәкен! Иә. Коридордың полын жуасыңдар. Нұрлан! Құрт көздер. Сөз жоқ сендерге. Вечный недоволен болып жүр. Қанша этаж бар әлі? Әлі екеуі бар. Ой-ой. Thank you.